Atsebulukunatha njengabendle enkulu makhungo nkila nova phom noma nontshanga sodibandlela abayidibindlela kutwa ngomphemba abanye xa bephemba ngamaphepha thina siphemba ngezibi bathi siyophemba ngalo ibhele ngoba lizimzime lidla abantu phezu kwentaba. Today being Saturday the 16th of October 2021 luloko losuku esiye sincoko lengalo ngezinye imini siyacebisana ngezinye imini siyafundisana ngezinye imini sidiza amahlebo ngezinye imini senze ezinye izinto kodwa ezikwathetha ngazo ezi zinto zalamakhaya nazo zonke izinto sihamba nazo. Namhlanje sizabe sithetha ngezinto eziwudungayo umzi ziwuqhekeze umzi ziwugqibe umzi sithi sake singabantu belo khaya omnye ayotshona le omnye ayotshona kweyakhe ikona. Zikhona ke ezinye ezingenziwa zingxaki zasesihlweleni ezenziwa ngumntu ohamba kulo mhlaba kanti ezinye zenziwa ngabantu abangekhoyo kuwo lo mhlaba. Siyayazi ke ukuba into yabathakathi ifuna abantu bamayeza kanti ukuba into yasekhaya yasesihlweleni ifuna thina singabantu bekhaya. Phambi koba singene ke kuzo ezi zinto eziwudungayo umzi makhe qale nje ngale incinanana imfutshanana abantu balapha ekhaya. Xa sitshoyo abantu abafumana amayeza lapha ekhaya baye bathanda ubuza, tata uBhele awunayo indawo esinowafumana kuyo la mayeza apha endaweni ethile njalo njalo. We are trying ke bantwana bathi njengoba sasitshilo ukuthi wena mntu othi use-UK ikhona indawo amayeza lapha ekhaya afumaneka kuyo e-UK. Wena mntu lapha eKapa ke sinendawo esiyiqalisayo apho unofumana khona iikhombo zalapha ekhaya. Wena ofuna ikhombo yesichithwe, ikhombo yesilwane, ugila umkhondo, iintlanga zemali, umlulamisa ikhombo nezinye izinto ezizawuba khona. Okwangoku sisayiqala ngazo ikhombo izawuhamba ihambe ke ngoku le nto ibe ninzi. Makhe sigqitheni ngayo ke sithethe nomama olapha eKapa ozawusichazela ukuba siyifika njani kule ndawo akuyo phela kaya neKapa. Masingeneni ke kuye umama izawuba ngutshenje siphinde sibuyele kuzo Izidungamzi camagu. Mama waseKapa sithi masikubulise namhlanje apha kwa Vusilanga. Camagu tata. Camagu mama, singayitsalanga khawuzichaze mama abantu bakwazi ungubani. Mna igama lam ndingugcobisa. Ndingumleburheni igama lam lethongo. Ndingumajola, ndingumangwanya. Ndiyintombi yangapha eKhimbali. Ndizalwa ngumtswanakazi, ndingumhlaphi ngwagama ido hlapha nkalebisa iphuranga khetsele. Mukubukubu injalo ke bhuti. Camagu mama. Njengoba useKapa nje abazifanelana mabalazi kwaKapa undawoni pha eKapa? Mna pha eKapa ndifumaneka Emfuleni extension 6 e3650 e6853 eKwelerha Street. Uye uthi engasematyeni xa ngumuntu ohamba ngeteksi ndifumaneka kwelo cala ke. Oza ngemoto ozidrayivelayo i-directions umzekelo kumntu omhlawumbi ongengowaseKapa uyibona njani i-direction kuze angalahleki umntu? Hayi, umntu uba uye wafika eMfuleni High School kulula kakhulu kuyofikelela kakum. Camagu mama, it means umntu uzawubuza eMfuleni High School olahlekayo. Masingena apha enambeni mhlawumbi omnye alahleka akayifumani kwale high school, inamba oyisebenzisayo abantu abakufumana kuyo ithini? Camagu ke tata, inamba endifumaneka kuyo ngu-078 461 4126 078 461 4126 ndifumaneka kuloo namba. Camagu ke mama, sizawuphinde sizame ukuyibeka apho ukwenzela uba umntu ayibone apha kule nto kuthiwa yi-thumbnail okanye ikhava le oyibonayo xa ubona ividiyo. Umbuzo oqala ke mama, uyahlola umama? Ewe tata, ndingumntu ohlolayo. Camagu mama. Camagu tata. Uyahlola, uhlola uthi uhlola ngoluphi uhlobo? Tata, ndingumntu ohlolayo ngamathambo tata, ndiyahlola nangamanzi. Ichaza uba umntu ofuna uzohlola uyakwazi ukuhlola. Bathini xa besiza umntu uyakwazi uzifikela okanye funa kenze i-appointment? Wena tata, most of the time abantu ndiye ndikhuthaze ukuthi mabayenze i-appointment umntu afowune
kuba kaloku ndingulo mntu umanxaphanxapha ubhizi. Ngenye ixesha ndinee-appointment zabanye abantu, avele nje umntu galakaqa angene ndibe bhizi, ahlale ke imini yonke engakwazi uhoyeka kuba ndibhizi ngabanye abantu. Ngoko ndiye ndikhuthaze ukuthi umntu makaqala enze i-appointment okanye andive uba ndikweliphi icalana. Camagu mama, ubusithi yanini igama lethongo bathi ngubani? Igama lam lethongo ngumLebucheng, kodwa igama endaziwa ngalo bathi ndingumangwanya, abanye bathi ndingumajola. Camagu ke mama, nantso ke into wena mntu othi ufuna iikhombo zalapha ekhaya ziyafumaneka kuye umangwanya. Isezikhombo ke okwangoku zawuphinde nezinye izinto zibe khona njengoba kuphela unyaka nje abantu baseKapa bezawugoduka. Siye siyikhuthaze into yoba xa ugoduka ingaske kubekho into ogoduka nazo. Ezinye izinto mhlawumbi ngokweemeko zamakhaya zifunisa ukuba xa ufika ekhaya ufike kubekho into ozichelayo, ufike kubekho into eziqhunyiswayo ukwenzela uba loo mimoya ibilinde wena uyibhebhethe. Ngenye ixesha ke sibuya nezinto ke kula makhaya xa sigodukile. Xa sowubuyela eKapa emsebenzini imeko ingathi ibutshintsharha, uyayibona nje nalapha emsebenzini bengathi ngoku sewuleqwa apha emsebenzini. Masiyeni ke phaa kwamangwanya, kuthiwa kuphaa Emfuleni Extension 6. Nantso ke kamangwanya, masiphinde sibuyele kwisession yanamhlanje Camagu. Camagu. Kuye kumatye guduku ukuze angathinjwa lithambo lasemzini. Sesihambe sabuya eKapa, sibuyela kuyo ke le ncoko yanamhlanje apho sabe sincokola ka-10 things engaske uziqwalasele eziwudungayo umzi. Sizawuqala ngezintathu ke ezilapha nje phezulu ugqitha nje apha kwezintathu. Siqale ngalena yokuqala ethi ubugqwirha obu buyalichitha ikhaya. Mhlawumbi kukwezo nto zibotshiweyo phakathi kwelo khaya ezizidungamzi ngelinye ixesha, ngawo amayeza nawo into ezinjengosidungamzi, iziphephetho. Niphetshetho apha phakathi kwekhaya kuthiwe makungamili kwanto. Zikhona ke into zamayeza apho kuthiwa umzi owawulapha wayaphi. Nibethwe ngaloo nto ke apha phakathi kwekhaya. Ukuba uyayikrokrela ke wena apho kwelo lakho kwenu ekhaya ukuba yinto ekumila kunje, ifuna amayeza ke mntana omhle, ufuna udibane nomntu ozawukwenzela izinto ezicima izidungamzi, ezicima izinto ezithi umzi wawulapha wayaphi. Lula ke lena mntana omhle, ayide icaba yinto enkulu kakhulu. Iphinde kwalena ke amayeza iyakwazi noba yenziwe ngumntu ebethi uzosinceda kweli khaya, simcelile esuka kuloo kona, kanti lo mntu uzosichitha ngunumber 1. Unumber 2, kuyakwazeka apha phakathi kwekhaya umzi uphele ngenxa yeengxabano. Tsalela le nomnye utsalela le kweli khaya njengoba siphila nje, ingulona umntu uyazitsalela. Uyayibona ke ininzi ke kula makhaya ufumanisa uba abantu belaa khaya, utata omncinci akasamhambeli umkhulwa wakhe, udadobawo akasayi kwatata ophakathi. Yiloo nto injalo phakathi kwekhaya ngamachuku ethu, kuba sihamba nezihlwele, nawe uhamba nesakho isihlwele nomnye uhamba nesakhe. Sekukho ingxaki ngokwapha esihlweleni, ikhaya lidibadibene. Yiloo nto injalo ikhona ke into ethi xa ibizwa kuthiwa inhlambuluko. Wena mntu uthe caba mhlawumbi apha phakathi kwekhaya kutyunjwe wena ukuba ube ngumntu odibanisa eli khaya, zijulijacu ke mntana omhle, uzixelele ukuthi my neck is in the guillotine, ndizayizama le nto yeli khaya ukuba ide idibane. Umntu hayi sazingeni mna ndiyozimela, omnye hamba ayozimela Emfuleni, akasafuna uphinde abe nanto kwenza neli khaya. Uzawufumana uba ke nakuloo kona kuyo akuzumilanga because izihlwele ezi ebefamba ziyakuphahla azivani kuba anivananga nina nisaphila. Ilula ke nalena kuba kaloku ifuna nina ningabantwana beli khaya. You deal with your egos. Ngelinye ixesha is your ego, is not anyone else's ego. Nguwe lo uthuphompass, ungaziboni ungareacha out. Khakusacrifice if ucinga uba wena you not the cause yezingxabano zilapha phakathi kwekhaya. Unumber 3, kukho ukungenelela kwabanye abantu apha phakathi kwekhaya. Le nto ke ingangabamelwane,
abohlulahlulela ikhaya, abanidungayo ingangabamelwane. Ngenye ixesha ngumkhwenyana othile othe mhla wazofika kweli khaya wathatha enye yentombi zalapha laphela ikhaya. Ngenye ixesha ngumakoti othe xa efika kweli khaya ii-brothers zaxabana oodadobawo kwathi yayiloo nto injalo, kungenelele abantu. Iphinde ke le nto yokukungenelela idibanise nokungenelela kwenkolo. Mhlawumbi masingathi inkolo, sithi inkonzo, kuba ngoku sekufika inkonzo phakathi kweli khaya ezotshintsha izinto zeli khaya. Sihlukahlukane ke ngoku thina abantu beli khaya ababona le nto intsha ingade yona nto enosisendaweni, kubekho aba bathi undalashe wayerayithi. Asigwebi ke apha sithi loo nto iyalihlulahlula ikhaya, nitsho nina nibe ngabo bantu bangasavaniyo. Zezi zingaphezulu ke ezi ezithi nguwe mntanomhle okanye ngabo okanye nini abohlulahlula ikhaya, nina bantu baphilayo. Ifuna nina ke, kuba kaloku xa ningavani niphila akukho mvano esihlweleni. Sidlule ke njengoba sizawuthi 4 to number 10 ezi ke zezasesihlweleni, kukuqumba kwesihlwele. Siqunjiswa nini okanye siqunjiswe kule ndawo sikuyo ngokungangeniswa ngezizathu zasesihlweleni. Unumber 1 ohamba dibanise nathi, kukho le nto yethu ke singaba bantu uthe apha ekhuleni wafumanisa uba hayi mani, andingobhele mna ndingumthile othile. Utshintsha isiduko without following iprocess iyayixabanisa ke le nto ifamily. I know of a case apho utata ebize abantwana bakhe wathi ifani ebesiyisebenzisa irongo. Eyona fani yile. Uqala ngoku ke apha ekhaya singamathile, abantwana bathi abanye bathi uzawuzihambela wedwa naloo fani. Abanye ke yinto yesiduko. Yabona ke yefani is not a difficult thing. Ifani ligama lalo mntu, iyatshintsheka ifani. Kukho ii-cases njengale ndiyitshoyo apho utatomkhulu, lapha kucendane ke le nto enisaqhuba, utatomkhulu uthi esi siduko ndisisebenzisileyo le minyaka nani nasebenzisa nootata benu sisiduko esisuka apho umama wayendele khona. Ayiso siduko sethu. Umama wahamba wokwenda ehamba notata, utata wakhulela apho wathatha isiduko saloo mzi. Ndiyasiyeka mna isiduko salaa mzi, isiduko sethu ngubani. There is a huge fight kuloo mzi, kukho loo ngxaki njalo. Iyayibona ke abathanga mandiyithethe kodwa ndibabizanga. Unumber 5 kukho le nto uba ubhubhe, okanye masithi kubhubhe umntu phakathi kwekhaya abe lo mntu ebeshiye ingxabano phakathi kweli khaya. Laa mntu njengoba ebesesidungamzi ephila, into yakhe izawuhamba ukuba nanixabene ngenxa yakhe. Iyaqhuba ke ingxabano le nto ide ibe zii-generations. Iphinde ke le nto yenzelwe kwalaa nto besiyitshilo yokuba kwiimeko ezinje kuyafuneka nina abaphilayo nihlangane nenze laa nto kuthiwa yintlambuluko njengoba beyibiza, nidiklere ukuthi thina abaphilayo sixolelene. Ezo nto besibambene ngazo singabantwana beli khaya sigqithile kuzo. Nani ke manyange alapha ekhaya, xolelanani, kuba kaloku ababhubhe besilwa basalwa nakulaa ndawo bakuyo de thina sixolelane sidlule. Enye yezinto eziba sisidungamzi sikunumber 6 ke ngoku yile yokuba kubhubhe umzali onamatyala. Uyabona le nto uba utata wakho wabhubha, ekwelithi utata wakhe inkomo yento ethile, ekwelithi ukwenzela ubani into ethile, isheka kuthi ke laa nto isijikeleze. Uba ngajikela kule kona kubonwa le nto ifunwayo. Le nto ngoku ayisafunwa kumntu ospecific, sesihambe sikhangelwa ngokuba ngowuphi ozawuyenza le nto, kuba kaloku laa mntu kwelaa cala akonwabanga, abamonwabisanga, bathi wena sasithe yenza into ethile zange uyenze. Nanku ke ngoku uzoyifuna apha kuthi thina baphilayo sibe yiloo nto ke ithi sasingabantwana beli khaya. Unumber 7 kukhona le nto uba kubekho umntu obhubhe oniwe.
Lena ke yinto ehambe. There is a case yomntu, is a very old story, yinto yakudala apho umuntu othile owasuka kwilizwe lithile wafikela kweli lizwe. Le nto ke ndiyaseKZN, lo mntu usuke eMozambique afike lapha eKZN, xa efikayo azokulusa njengoba engulomolusi nje acacile iinkomo zeli khaya noku ziphethe kakuhle, iminyaka iqengeleke, athandwe kweli khaya, de naye anikwe zakhe kuthiwa nazi ezakho. Wahamba wafumana umfazi, wahlala, wacandelwa isiza, yangumntu walapha eyi-extension yalo mzi afikele kuwo. Bammonela ke abantu bekhaya and then bambulala. Wayinto ibila kubantwana belikhaya generations. Lento yinto yenzeka kokhokho bokhokho, not kotatomkhulu, kokhokho bokhokho. Yonke la family ithe sa abadibani kuba there is this soul eyadeclarayo ukuthi kweli khaya akuzumila nto kuba kaloku ndiphatheke ondaphatheka kakubi. Ijikeleze lento until abantu belikhaya bayokuyifembela emva kokuspenda imali kuzochelwa, bahambe bohlanjwa, basiwe ngapha, batshintshe into kuqonda masiyokhonze St John's, babuya apho akukho nto imilayo phakathi kwekhaya. Kanti ngulamntu wathi celani uxolo, ndifuna i-50 cent. Loo nto yiyo, it was very simple. Kwasolveka loo nto, batsho ubomi babantu bekhaya, kwakho i-direction. Ngulo mntu ke owabhubha oniwe. Ngelinye ixesha ngumntu okwalapha phakathi kwekhaya, ngelinye ixesha kuyakwazi uba kuqumbe kule nto yootata bethu abanabafazi abathathu mhlawumbi abane, kubekho lo mfazi ungazange aphatheke kakuhle kwaye loo nto ininzi, asweleke. Ekuswelekeni kwakhe aqumbele yonke into elapha phakathi kweli khaya. Loo nto ke lo mntu obhubhe engaxolanga iyalidunga ikhaya. Ilula xa sithe sakwazi ukuyazi ukuba ngubani ufuna kwenza into ethile. Ngenye ixesha ufuna nje axolelwe, omnye ngomnye ufuna kuthiwa ixolo apha kuye. Unumber 8, ukubhubha komntu onezinto angazange azenzelwe. There are cases apho kwabhubha utatomkhulu katata, ukhokho okanye ukhokho waloo mntu apha ekhaya, kungasithi ukhokho kakhokho umzekelo, wabhubha engazange oluke. Ngoku jikeleze eli khaya kakwazi ungena kwimisebenzi yalapha ekhaya ungaphandle, kuba kaloku kukho into kwafanele uyenzelwe kweli khaya, emfaka esihlweleni akayenzelwanga. Ihambe laa nto idunge umzi, kuba kaloku lo mntu naye uhambe ekhangela uba uzawuncedwa phi, uyawuncedwa ngubani. There are such cases zininzi ke kula makhaya, ziza zizindidi ngeendidi. Omnye waswelekele zimayini, ufuna ugoduka, uhambe ekhangela kubantwana bekhaya ukuba ngophi ozawumnceda. Omnye kwenzeka loo nto, omnye ubhubhele kwiloo flat wayirenta kuyo, wangcwatyelwa kuloo ndawo as an indigent, akaziwa ukuba ngowaphi, yaba yiloo paupers burial. Uyinto ibili, omnye nangu wabhubhele esibhedlele. Abanye kukwela xesha kwakusiliwa, ngela xesha lomzabalazo mhlawumbi wabhubha kwezo mfazwe zasemzabalazweni. Ufuna ugoduka umntu, kuba kaloku umntu nomntu kufuneka egodukile xa izinto zisithi makugodukwe okanye xa sekubhujiwe. Yiloo nto ke zawuhamba ihambe ibe sisidungamzi de sive, siyichane, siyilungise ngokwasesihlweleni. Ezi cases zinje ke bantwana bahle, ukuba nanku utatomkhulu katata uthi ufuna ukoluswa, into esiyenzayo thina zezi shortcut zothi kuyogezwa idlozi elibi, uhambe usiwe emfuleni, uhlanjwe, uhanjwe uyotyiswa ngeentelezi, uhambe kuthiwa kuzolungisa umsamo. Kuza abantu bakude bathi bazolungisa umsamo, bajikeleze, baxhentse. Lo mntu uthi ufuna ukoluswa usayifuna into yokoluswa, regardless of le nto usiwe empophomeni. Side ngelinye ixesha omnye xa ibuya nakuloo mpophoma izinto zibe wesi, kumisdiagnosiwe, kwamistritwa, kwenzeka more chaos endaweni uba izinto zilungu. Number 9, ukushiywa kwekhaya. Uyabona ke le nto yethu
kuba ngoku sesingabantu mani, sendihlale eKapa ngoku, andisaziboni ndibuyele enqanxule. Ibona mos indawo engathi noko ayinayo le thaya seKapa nezi zitrato zitamzelayo xa uhambayo lena, noko ingathi imoto yam ayizulunga. Andisagoduki ke ngoku, ayindimndedwa nomntakwethu nodadewethu. Ikhaya ngoku alisenamntu kodwa sikhona. There are cases apho naxa usiya ekhaya uzawufika ngaloo hired car, uyishiye kwi-B&B, ukhwele loo nto yabakhwelayo, uye ekhaya ufike ube khona nje for this 10 minutes kuloo nto libhunga lekhaya, and then ubuyele. Awusengowalapha ngokwena, you've declared yourself uba hayi andisabhilongi kule ndawo. Ikhaya ngoku selisheka. Nabazali xa bebonwa ngabantu abahlolayo, kuthiwa abazali ngathi bayadinga. Abazali bethu bafuna uhlala kwiindawo ezihlala abantu, abafuna uhlala mabhodlweni, abafuna uhlala zindongeni, kuba sisekhona. Yiloo nto xa usiya kumntu ohlolayo uzawuthi utata, hayi mntana, mna ndifuna undenzele indawo yokuhlala apha kwakho, ndimkile phaa. Zininzi ke izizathu ezimkisa abantu njengentwalo nentakatho. Sekuthwelwe ngoku apha ekhaya, sekuthakathwa apha, okanye likhaya selijikiwe zezi zinto zijika amakhaya. Abazali basakwazi uhlala ekhaya, athi mntanam ndifuna undakhela indlu endizawufikela kuyo, khawumise ixhanti ungenise mna. Abantu abadala ke ngoku bafuna indawo because akusekho khaya. Ukuba ayikabikho indawo elikhaya, abazali abanakhaya, nizawuba nekhaya njani nina ikhaya lingekho elihlala abazali? Yiloo nto idunga lemizi nithe sani ngabantwana belikhaya, anithethisani, aniphumeleli. Ophumelelayo uthi mala ndibone esandleni utshayiselwa imoto, emsebenzini uyaqunjelwa, sihambe ke size koBhele, uthi nasi sichitho, uBhele ulambile, uza kuthengisa izinto zesichitho. Ngoku ayibona ibingxaki sekhaya, athi funa ndize ndizochela, funeka ndize ndizobethelela. We've misdiagnosed the problem, sayimistreata. Uphele ke ngokwenu usithi amayeza wasebenzi, endawazi usebenza kuba ingxaki ayifuni yeza. Unumber 10 nonumber last yilena ke bese siyithethile ethi ikhaya liyaphela ngenxa yentakatho, ngenxa yentwalo. Sekukho ngoku umntu onerhorho ayilande kuloo ndawo. Uthe ke xa echazelwa, xa efika kule ndawo azolanda le nto, kwathi sizokhe sibheke ukuthi ileliphi idlozi ozosebenza nalo, kuthiwe nali soze lingabikho mani idlozi ozawusebenza nalo, kuthiwa sokhuphula leli dlozi. Ngumntu ebengaphandle phakathi kwekhaya, obhenishwe likhaya ngokwasehlweleni ngenxa yokuba engumntu omdaka. Ulanda yena ke wena kuba nguye ofanelekileyo oza kuyihombela le nto yakho yokuthwala okanye ukuthakatha. Xa engena phakathi kwekhaya, if you are lucky, le nto esisithwalo ayizusebenza kuwe if you are lucky, because abazali bethu sometimes they refuse ukulishiya ikhaya nangamandla abo ke mntana omhle. Ukuba awukho lucky, bayaphuma ekhaya, ingene le rhorho yakho, ikhaya ke emva koko liphelile. Nokuthakatha oku kuba kaloku kuthakatha nokuthwala nokubulala. Inye loo nto ngokwasesihlweleni uyabagxotha abantu abadala, ibe yingxaki ke ngoku le, kuba kaloku uBhele ungenise into phakathi kwekhaya ya-affecta nabantu who did not go kuyolanda le nto, kuba ngoku sekuphuma isihlwele for thina sonke. Yiloo nto omnye umntu azawuphuma yena athi okay, makaqhube uBhele ahlale nento yakhe, mna ndiyozimelela inyinqo, kodwa iza kulandela ke into kabhuti. But at least ngoku wena you deal with the problem, omane uyigxotha kulena yakho indawo, umise ixhanti kulena yakho indawo, ungenisa abantu bakokwenu. Ukuba ukhona omnye obhadlileyo oyibona ukuba eyona ndawo noko enento esinoma ngayo nantsiya, bazawusuka bazohoya into zakokwabo apha kokwenu, kuba yonke apha kwakho kuba phaa noba wenze phi ayihambeli ndawo. Nantso ke into ebesiyiphethe, we are aware ukuthi bende
le video yanamhlanje it had to be, kuba kaloku ezi zinto ezinye azikwazi kushwankathelwa. Masiyekeni lale ke bantu abahle, masilungiseni izinto zalamakhaya ethu. Ukuba ifuna abantu bamayeza, masifumaneni abantu bamayeza. Ukuba ifuna iziwasho, fumana umuntu wesiwasho. Ukuba ifuna ukwenziwa ngokwesintu ngekhaya, akazukwazi ubhele uzokwenza into ekuthethelelayo wena kwisihlwele sakokwenu kwaGambu. Ngubhele, fumana umuntu wakwaGambu, fumana ikhaya. Umuntu angaphandle nganigayida nje, anigayide, kodwa nini abantu bekhaya abacommunicator better nezihlwele zenu. Siyekile ke bantu abahle, yalala siyodibana nge-Spiritual Sunday ngomso camagu.